إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа чӀогӀа беркате доӀа хьехна вайна Къуръан чохь. Иза хӀун доӀа ду те аьлча, бусалба вежарий? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Дукхахболчарна хууш хир ду иза, дукхахболчарна довзуш хир ду иза. Я АллахӀ Дела, дуьненан хазнаш лолахь тхуна, дуьненан дика а лолахь тхуна, эхартан дика а лолахь тхуна, жоьжахатин Ӏазабах ларде ахь тхо аьлла. Ма хаза чулацам бу цунах, бусалба вежарий. Дуьне, эхарт. Дуьнен чохь долуш долу диканаш лолахь, эхартахь долуш долу ялсамани лолахь, жоьжахатин Ӏазабах Ӏалаш де ахь тхо. Мел ду боккха чулацам бу цунах. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, бусалба вежарий. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дукхах долуш долу доӀа хилла хӀара. Делан элчано дукхах долуш долчу хьолахь доӀанаш деш олуш хилла: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة», олий, хӀара доӀа деш хилла цо. Иштта хӀара доӀа: «واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة», олий, ИбрахӀим, Делера салам-маршалла хуьлда массо а пайхамаршна а, ИбрахӀим-пайхамара а деш хилла иза. Цо олуш хилла-кх: «Я АллахӀ Дела», олий. Цо деш хилла долуш долу доӀа АллахӀ Дала Къуръан чу схьадалийна. ХӀокху дуьнен чохь дика лолахь тхуна, эхартахь дика лолахь тхуна, олий. ХӀокху доӀанца Делан элчано весет дина шен умматега а, муъминунаш доьхуш иштта деш доӀа ду хӀара. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара доӀа деш хилла волуш волчунна жоп делла. Муха жоп делла цо? Оцу доӀанаш деш хилла болуш болнаш хьастийна цо. Муха хьастийна цо? АллахӀ Дала и доӀан тӀаьхье боху: «أولئك». И дуьне, дуьнен чохь долуш долу диканаш, вай дуьйцур ду дуьнен диканаш, эхарт диканаш муха ду уьш. И дуьне, эхарт доьхуш хилла волуш волниг, жоьжахатин Ӏазап ша Ӏалашвар доьхуш хӀара доӀа деш хилла волуш волниг, царна уьш хьастош, цара деш хилла долуш доӀан ша реза хилар гуш доккхуш сийлахь волчу АллахӀ Дала боху тӀаьхье: «أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب». Царна дуьне, цара доьхуш хилла долуш дуьненан диканаш лур ду ша, эхарт диканаш лур ду ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела оццул чӀогӀа чулацам боллуш, АллахӀан гергахь оццул сийлахь долуш доӀа ду хӀара доӀа. وهذا الدعاء العظيم جامع لخيري الدنيا والآخرة. Дуьне, эхарт хьагулдина хӀокху доӀано. Шен чулацамца. ХӀара беркате хилла долуш долу кху дино вайна Ӏамадо дуьне а, эхарт а, и шиъ а лаха дезаш хилар. Делахь муха лаха дезаш ду иза, мосцул лаха дезаш ду иза, мичахьара лаха дезаш ду иза бохуш хилла долуш долу хеттаршна а вай тӀаьхьа жоп лур ду. И дуьне а, дуьне исламо дуьне дӀа а тасий, цхьана а хӀуманна бала а боцуш, дуьненан цхьа а ара а ца волуш, цхьа а рицкъа а ца лохуш, цхьа а хӀума а ца деш, хьайн керта ков а ца еш, хьайн зуда а ца ялош, цхьа а хӀума а ца деш, до цхьа вала везаш, хӀинца тӀаккха вала везаш волу стаг санна Ӏе ца боху исламо вайга. Исламо вайга дуьнен чохь хьуна хьанал динчуха, хьайна мегаш хила долуш долчуха, хьайна оьшуш хила долуш долчу хӀуманах лаха а боху хьоьга, и хилийта а боху хьоьга. Жимма хьайн хьанал рицкъанца йохк-эсал лелаярца, хьайн сом долуш хила а боху хьоьга, мискачу нахана, тӀе бала беана хила волуш волчун гӀо де боху хьоьга бусалба дино. Цхьаболу нах муха хуьлу хьуна аьлча, иза дуьне аьлча, ша дерриге Ӏадда а дитина, Ӏад тӀе богӀу меш цхьаберш нийса ца кхета, хӀан-хӀа, иштта ца боху исламо. Исламо хьарам долуш долниг Ӏаддита, амма шарӀанна хьуна хьанал долуш долниг, хьан бакъо йолуш долниг, ахь хьанал даьккхина хила долуш долу рицкъа а муххале хьоьга лаха а боху иза, хилийта а боху, делахь и рицкъа даг чохь ма хилийта, хьайн рицкъ киснахь хилийта а боху-кх. Цундела цхьаберш иза балхах нийса ца кхета. Ӏилма Ӏамош хила волуш волу стеге жимма тӀейогӀу, хаза форма хилчий, цуьнан тӀедогӀу духар хилчий, цуьнан цхьа хӀусам хилчий, хӀокхо хӀун леладо боху цхьаберш тӀаккха цуьнан луьй. Цуьнан хахкаш цхьа хӀума хилахь, хӀокхо хӀун леладо боху цхьа хӀума луьйш хир боху. Ӏадда Ӏеламчу нахана, вай нах чӀогӀа луьй Ӏеламчу нахана. Иза хӀун ду, вайгахь дин ца хилар ду иза. ЦӀа а, ийманехь, исламехь хила ма-деззара вай ийманаш таделла дӀагӀур дац шуна, нагахь санна вай Ӏеламнех сий ца динчул тӀаьхьа. Ӏеламчу нехан сий ца динчул тӀаьхьа цкъа а вайн дика бохур болуш бац шуна. Эцу къоман сий дай уггар хьалха хӀун до хаьий шуна кеста нах? Церан Ӏелам нах буй, церан Ӏелам нах, церан сий дайа, церан сий тӀекхийдаш, церан сий дайа гӀерта уьш. Церан сий ма дайнехь, оцу нахана, оцу Ӏеламчу наха дуьйг дош ца хета. ТӀаккха уьш галбовла, иштта хӀаллакдеш ду къам. Цундела мегар дацара, хьанех и дара, хьанех важа дара бохуш. Вай, АллахӀа хьанал динарг хьо хьарам дан гӀерташ ву цунна. АллахӀ Дала магийтинарг хьо ца магийта гӀерташ ву цунна. Хьо кхин чӀогӀа ваьлла, хьо кхин лакха ваьлла, муха хӀун бакъо ю хьан? Цундела тӀехь само яхьара, хьаханаш даг чуьра дӀаяккхахьара, Ӏеламчу нахана ма лехьара бохуш хила долуш долу весеташ даимана дӀабохуш ду-кх вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة». АллахӀ Дала хьайна деллачух, хьовсал, АллахӀ Дала хьайна бинчу аьттонах, АллахӀ Дала хьайна йинчу таронах, АллахӀ Дала хьайна делла, я Ӏилма деллехь, оцу Ӏилманца, я кхетам беллехь, кхетамца, говзаллица, оцу АллахӀ Дала хьайна бахам беллехь, оцу бахамца, ша хьайна деллачуьнца эхарт лахалахьаний. Ӏилма дуй хьоьгахь, Ӏилма дӀахьехарца эхарт лохур ду ахь. Даьхни дуй хьоьгахь, мискачу нахана гӀо дарца эхарт лохур ду ахь. Куьйга говзалла юй хьоьгахь, мискачу нахана гӀо дарца эхарт лохур ду ахь. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху? Ша хьайна еллачу говзаллица, ша хьайна деллачу ниӀматица эхарт лаха боху вайга сийлахьволчу АллахӀ Дала. Оцу аято хӀун хьагойту? Дуьне АллахӀ Дала шена дукха безачарна луш ма ду иза. Шена дукха безачарна а ло, шена ца безачарна а ло иза, делахь а цуьнгахь дуьне хилча, иза дац шуна, иза Дала дӀатесна ву боху. Муххале а Дала хьуна делла ниӀмат ду хьуна иза, цундела хьайна деллачу ниӀматах эхарт лаха а боху хьоьга сийлахьволчу АллахӀ Дала. Делахь а, дуьне лаха деза, хьанал дерг лаха а деза, хьарам долчух ларвала а веза, шен бараме, закате барам ваьллехь, закатан Делан хьакъ, мискачу нехан хьакъ охьадилла а деза, мискачу нахана гӀо деш хила а веза, комаьрша хила а веза. Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна, хьо мел вехаш хиларх галдала хӀума дац хьуна, хьан даьхни хьан даг чохь ца хилчхьанний, хьан даьхни хьан киснахь хилчхьанний аьлла. Киснахь долчун сагӀина дало иза. Киснахь долчун закат дало иза, амма и даг чу диллинчул тӀаьхьа, хьуьлла миска стаг, хьуьлла миска стаг цкъа а дуьнен чу кара а вийр вац хьуна. Цундела даг чу ма даийта боху вайга. Цундела дуьне лахар, делахь а, ша дуьне лохучу хенахь эхарт диц ца дар а. Дуьне хӀун ю аьлла, Дела вевзаш хила болуш болчу наха? Дуьне дера ю а, эхартан базар ю иза аьлла. Оцу хьанахьа, масалан, лаьмнашка хьалавоьдучу хенахьа, ахь хӀун до, базар а воьдий, аса базарахь хьайна йовхо, тӀе куртка оьцу ахь, куй оьцу ахь, каранаш оьцу ахь, йовханаш, мачаш оьцу ахь, эццехь хьайна цӀе лато, цхьа йогуш хила йолуш хӀума оьцу ахь, зажигалка оьцу ахь, вайна хаьаш ду-кх, ша дерриге а вай хьаладоьлхуча, вай хӀун кечам бан доьлху? Эцу кеппара, эцу эхартан дӀаваха кечам бан меттиг ю хӀара дуьне. ХӀокху чохь ахь кечам бой, эхартахь кийча хир ву хьо. Амма хӀокху дуьнен чохь ахь кечам ца бинчул тӀаьхьа эхартахь юьхьӀаьржа хир волуш вай хӀора ву а. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху: «يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون». Дуьне лоьхуш болуш, эхарт дицдина Ӏаш хила болуш болчеран хьокъехь Дала ша царна реза ца хилар хьагойту. Дуьненан белхаш дика довза царна. Дуьненан дахарехь оьшуш хила долуш долу дика хууш бу уьш, я Ӏамош бу уьш, эццахь бала а бу церан, амма эхарт долуш долчу хӀуманах гӀопал хилла а бу уьш баха. Цундела, бусалба вежарий, хӀокху аятангахь вайна хӀун пайда бу хьуна аьлча, дуьненагахь, Ӏилмангахь сов ваьлла, эхарт балхана нагахь санна хьо гӀопал хилла, эхарт балхана хьо кӀеззиг хӀума хууш валахь, эцу балхана хьо гӀайгӀа еш хьо вацахь, АллахӀ Дала ша реза ца хилар хӀокху аятангахь хьагойту. Цундела дуьне а довза а деза, дуьненан Ӏилма довза а деза, дуьненан кхетам хила а беза, дуьне аьтто хила а беза, амма цкъа а эхарт дицдеш хила а ца веза, хӀара ша дерриге а АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, эхартана хьайна дӀаваха кечам бан а беза-кх ахь эцуьнца царна. وأن يجتهد في الجمع بين عمل الدنيا وسعي الآخرة, цундела дуьне Ӏамал а, эхартан Ӏамал а иштта вовшах тохар, хьарам долуш долчу хӀуманах ларвелчхьанний, дуьне а, эхарт а ша а схьаэцархьама. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين». ИбрахӀиман хьокъехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо боху, сийлахьволчу АллахӀ Дала, оцу шен пайхамар ИбрахӀиманна дуьне а делира ша. Амма эхартахь шен гергахь лераме верг ву иза боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала цхьаболу шен пайхамаршна инзаре бахамаш белла цо. Сулайман-паччахь, масалан, адамаш а, жиннаш а, ша дерриге хӀума АллахӀ Дала цунна муьтӀахь дина хилла. Инзаре бахам болуш хилла иза. Инзаре ницкъ болуш хилла АллахӀ Дала, иштта ницкъаш белла пайхамарш а бу. АллахӀ Дала ТӀаккха муьлххачу пайхамарна лур долуш делахь а, тӀаккха дуьне паччахьалла Ӏаддитина, гӀийла лай хила лаьа шена аьлла, сойцуш бу, масалан, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малик цунна тӀедаийтина сийлахьволчу АллахӀ Дала. Жабраило аьлла: «Дала боху хьоьга, харжам бе боху хьоьга. Лай волуш пайхамар хила лаьа хьуна, элча хила лаьа хьуна, я паччахь волуш элча хила лаьа хьуна», аьлла, иштта харжам бе боху хьоьга аьллачу хенахь, элча Жабраил-малике хьаьжира, Жабраил-малико элчанна ишар дира боху, лаханниг харжалахьний аьлла. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лай волуш элча хила лаьа шена аьлла хаьржира боху. Цундела АллахӀ Дала массо а пайхамарийн харжам бойтуш хилла. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лай волуша, гӀийла лай волуша элча хила лаьа шена аьлла, и хаьржина а хилла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху тӀаккха, шен элчанаш тӀаьхьа безна хила болуш болчеран хьокъехь, уьш буьйцуш. Ишттанаш бара уьш, эцу элчанашна тӀаьхьа а безна, АллахӀ реза вахийта къахьега хилларш бара уьш. «فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة». Дуьне диканаш делира ша царна. Хаза эхартахь хаза ял елира ша царна. «والله يحب المحسنين». Дика болх бийраш безаш ма ву ша, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «أي أعطاهم حسنة الدنيا والآخرة». Дуьненан диканаш делира ша, эхартан диканаш делира ша бохург ду иза. Цундела, бусалба вежарий, ткъа дуьненан диканаш бохург, цуьнан чулацам хӀун бу те? ХӀун догӀу те эцу юккъе? Эхартан диканаш аьлча, эцу юккъе хӀун догӀу те? Цунах лаьцна дуьйцу вай. Хьалхарниг. Оцу аятангахьа: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة», я АллахӀ Дела, дуьнен чохь диканаш ло ахь тхуна аьлла, дуьххьарле дакъа дара цуьнан иза. Оцу дакъангахьа дуьненан диканашех юкъадогӀур ду хьуна «كل مطلوب دنيوي», дуьнен чохьа адаман оьшуш, адам шега хьаставеш хила долу массо а ма юкъалоцур ду хьуна цо, «من صحة وعافية», могушалла, и маьрша вахар, «ودار رحبة», хаза цуьнан хьажа да тӀевеача хенахь тӀелаца йиш йолуш хаза йоккха хӀусам, «ورزق واسع», шен паргӀатта, тӀаккха, рицкъа, «وعلم نافع», цуьнан пайдехь долуш долу Ӏилма, «وعمل صالح», беркате цӀена хила долуш долу Ӏибадат, «ومركب هنيء», тоьлларг тӀехуш хила йолуш йолу хӀума, «وثناء جميل», адамашна и дукха везаш. И цуьнан цӀе яьккхинчу хенахь, ай, вай бусалба ваша, Дела реза хила цунна аьлла, наха дикачу агӀор хьаставар, «وكل ما يرغب فيه الإنسان», адамо хӀора дуьнен чохьа цӀеначу адамо, кхетам болуш долчу адамо а сатуьйсуш хила долуш хӀума, ша дерриге оцу юкъадогӀур ду хьуна, дуьненан дахарехь цунна оьшуш хила долуш долу хӀума. «وأن يعيش فيها عيشة كريمة وحياة طيبة سعيدة», дуьнен чохь ша ваха а вехаш, ша и вахарехьа ирсе а волуш, оьзде а волуш, цӀене а волуш цунна ваха, хьашт мел долуш долу хӀума, ша дерриге а, оцу дуьххьарлечу декъана, оцу доӀана юкъадогӀуш ду. «ربنا آتنا في الدنيا حسنة», я АллахӀ Дела, дика лохьа тхуна аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى», мила валахь а, стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, иза бен а йоцуш, «وهو مؤمن», ийман диллина, ийман диллинчул тӀаьхьа дика Ӏибадат деш хилларг мила валахь а, «فلنحيينه حياة طيبة», ша дуьнен чохь ирсе дахар доккхуьйтур ма ду цуьнга. Ирсе вахор ву ша иза, могушаллица, маьрша хиларца, ирсе хиларца, аьтто барца, таро ярца, массо а агӀора дуьнен чохьа беркаташ дийр ду ша цунна. Дика вохуьйтур ву ша иза, «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Амма эхартахьа цо динчул а совдаьккхина диканаш дийр ду ша цунна, диканца бекхам бийр бу ша цунна, ялсаманен чу вохуьйтур ву ша иза, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Мила? Ийман диллина, цӀена Ӏибадат динчунна. АллахӀ Делан чӀагӀо ю-кх иза, бусалба вежарий. Тахана цхьаберш дӀабуьллу: «Ва, тхан цхьа а гӀуллакх дӀа ца доьду, ва, тхуна цхьана а хӀумангахь беркат ца хуьлу, тхуна цхьа а хӀума ца хуьлу», дӀахьажа волавеллачу хенахь гӀийбат, мотт эладита, нахана сардамаш бехкар, массо а агӀор нехан хьагӀнаш, лар дӀадеш ламаз доцуш, лар кхобуш марханаш доцуш, дӀахьулвелла воцуш, я зуда елахь дӀахьулъелла йоцуш. Дин царна цхьа а нисвелла а воцуш, шен беркат ца хуьлу, шен дегӀан буьллийла цо бехка. АллахӀ Дала ша ирсе дахар хьаьнга доккхуьйтур ду боху кху аятангахь? Шен царна йолуш йолу юкъаметтиг дӀанисйинчуьнга доккхуьйтур ду боху. Цундела эттахьа само ян еза вай. Цундела хӀора къонах дуьненан диканашка кхочур ву хьуна АллахӀан Ӏибадат дарца, АллахӀан и муьтӀахь хиларца. Цундела дуьнен, олу: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة», я АллахӀ, дуьнен чохь дика лохьа тхуна аьлла, хьалхара дакъанах кхийтий вай. Амма «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا», ялсамане, эхарта, «وفي الآخرة حسنة», эхартахь долуш долу дика аьлчи, цуьнан чулацам хӀун бу, хӀай бусалба вежарий? Цхьа а шеко яц-кх, ялсамане ю-кх, шен чохь долуш долу ша дерриге а даккхий неӀматаш, сийлахь неӀматаш санна йолуш йолу ялсамане ю-кх. «فمن دخلها فقد نال جميع الحسنات». Оцу ялсамане чу хьо кхочий, массо а уггар лакхарчу дикане хьо кхаьчна ву-кх хьуна. Ша дерриге диканаш хьан карахь ду-кх хьуна, оцу ялсамане хьо чу кхаьчначул тӀаьхьа. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма боху Къуръан чохь: «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Мила валахь а, кхана догӀучу къематдийнахь, ша дуьнен чохь волчу хенахь а, эхартан кечам бар бахьана долуш, ша жоьжахатенах гена ваьккхинарг мила валахь, жоьжахатен ца вахийтарца, жоьжахатен Ӏалашвинарг мила валахь, «وأدخل الجنة», ша дуьнен чохь кечам бар бахьана долуш, хӀара дуьне, хӀара вай дахар ду шуна вай дуьйцург. ХӀо дуьнен чохь цо кечам бар бахьана долуш, ша ялсаманен чу ваханарг мила валахь, «فقد فاز». Вай кхоьллина волчу АллахӀ Дала боху, ирс долуш ву шуна иза. Декъала хилла ву шуна иза. Декъала хилла ву шуна иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فالمؤمن في الجنة مخلد». Дуьнен чохь дахар мел хаза доккхийлахь, мел ирсе доккхийлахь, дуьнен чохь шу хан чӀогӀа кӀезиг ю. Амма ялсаманен чу гӀоьдий хьо, цкъа а къанлур вац хьо, цкъа а гӀеллур вац хьо, цкъа а цу чу кӀорда а дийр дац хьуна, цкъа а могуш воцуш хир вац хьо, цкъа а цхьана а хӀумано гӀайгӀане вийр вац хьо, даимана ирсе хир ву хьо, эзар шераш дийличи а, хьо хӀинца бен ялсаманен чу ца веана моьттуш, оцу ялсамане цкъа а Ӏебар волуш вац хьо цкъа а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Дала Къуръан чохь боху: «أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла хьадуьйцу. Дала боху, шен цӀена хилла болуш болу лайш, ас-салихьинаш. Салихьинаш милаш бу? Делан дозанаш лардинарш бу. Салихьинаш милаш бу? Боданашкахь АллахӀна Ӏибадаташ динарш бу. Салихьинаш милаш бу? АллахӀ Дала хьарам динчух ларбелларш бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала салихьинаш дойла вайх. Салихьинашна дуьнен чохь ша реза вахийтуш къахьегна хилла болуш болу шен дика лайшна ша кечдина хьуна боху, цкъа а эцу адаман бӀаьрга гина а доцуш, цкъа а эцу адаман лере хезна а доцуш, цкъа а эцу адаман дагадеана а доцуш хила долуш долу даккхий ниӀматаш. Ойла йинчу тахана, вайна ца гина хӀун ду, хӀара телевизорш, интернет гучуяьлчхьана, вайна ца гина хӀун ду, вайна ца хезна хӀун ду? Цкъа а адам кхолладелчхьана, адам даре дуьне дӀадаллалц адаман цкъа а ца хезнарг, цкъа а ца гинарг, цкъа а вай фантази, вай коьрте дага ца деанарг цу чохь хир ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха Элчано элира: «فاقرؤوا إن شئتم قول الله». Нагахь шен къамел тӀечӀагӀдеш хӀокху аяте шайна ладогӀийша аьлла, АллахӀ Дала аят хьадийшира: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون». Оцу ялсаманен чу гӀур долуш долчу оцу дегӀан хаа ма ца хаьа хьуна, ша цуьнга кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цо динчун диканца бекхам беш, ша даккхий ниӀматаш кечдина цунна. «وكل ما في الجنة من عطاء ونعيم». Дуьнен чохь долуш долу массо а Дала хьуна лун долуш долу даарш, маларш, кхидерг, ша дерриге а, иза цӀераш, со дуьнен чохь долуш долчу хӀуманна цӀе йоцург кхин цхьаьна догӀуш хӀума дац. Тахана дуьнен чохь цхьана хӀуманца сравнивать дан, и дуста цӀе йоцург цхьа а хӀума дац, амма ялсаманен чохь дерг ша тайпа хир долуш ду. Цу чохь долуш долу даарш ша тайпа хир ду. Цу чохь долуш долу хӀаваъ ша тайпа хир ду. Цу чохь долуш долу малар ша тайпа хир ду. Массо а хӀума ша кепара хир ду. Дуьнен чохь цӀе йоцург кхин цхьаьна догӀуш хӀума хир долуш дац цигахь. «ومما يناله المؤمن في الجنة». Оцу ялсаманен чохь муъмин стаге кхочун долчух ду хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан ийман диллина хила болуш болу цуьнан доьзалш а, цуьнан бинчу лераманна, цуьнан царна ялсаманен чу хьалабахар иза а ду хьуна. Оцуьнан дина лерам бечух ду хьуна, малайкаш даимана декъала бийр бу уьш, малайкаш даимана хьоьстур бу уьш, малайкаш даимана доӀанаш дийр ду царна, тӀаккха саламаш лур ду цаьрга. Иштта оцу балхо ша дерриге шен доьзал шен царна хилча, ша даимана хьоьстуш хилча, массо а ирсехь даимана цкъа а къанлур воцуш, цкъа а дӀа а вер воцуш, даимана ша оцу чу кхаьччи, ма ирсе хир ву оцу чу вахана хила волуш волниг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. «جنات عدن», иштта даимана хин йолуш йолу ялсаманенаш ю уьш, «يدخلونها», оцу чу гӀур бу уьш, «ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم», иштта нийсонан тӀехь хила болуш болу церан дай а, церан наной а, церан хӀусамнаной а, цуьнан доьзалш а, цуьнан царна оцу ялсаманен чохь хир ма бу хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, «والملائكة يدخلون عليهم من كل باب». Массо а неӀарехула малайкаш тӀеоьхур ду царна: «سلام عليكم بما صبرتم». Дуьнен чохь шайна хала далахь а, шу собаре хилар бахьана долуш, дуьнен чохь аша Дела реза вахийтуш къахьегар бахьана долуш, салам ду шуна бохуш, тӀаккха оцу малайкаша хьоьстур бу уьш, кхаьънаш богӀур бу цаьрга. Оцу массо а хӀуманал а кхин доккха ниӀмат хӀун ду хьуна аьлча, оцу ялсаманен чу хьо ваханчу хенахь, элчанца Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и волчохь хила тарлуш ву хьуна хьо, Делан элча волчу вахана, цуьнца охьахаа йиш йолуш хир ву хьуна хьо. Цул тӀаьхьа массо а пайхамарш, хьайна ган лаьаш хилла волуш ву, массо а пайхамарна тӀе кхочур ву хьо, массо а сиддикъинаш тӀе кхочур ву хьо, бакъ хилла болуш баккхий гӀазоташ тӀе кхочур ву хьо, Цара царна ваха, царна тӀе ваха, цаьрца марзо эца, цаьрца хабар дийца йиш йолуш хир ву-кх хьо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу элчанна царна хьагулдойла вай оцу эхартахь. АллахӀ Дала: «وحسن أولئك رفيقا», аьлла-кх оцу ялсаманчу баханарш сиддикъинашца, пайхамаршца, гӀазоташца, салихьинашца уьш хир ма бу хьуна, уьш хаза накъостий бу хьуна, уьш беркате накъостий бу хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И ша дерриге дицдеш, и ша дерриге дицдеш хила долуш долу кхин доккха ниӀмат хӀун ду, хӀай бусалба вежарий, сийлахь волу АллахӀ Дела гучувалар ду-кх иза, ялсаман охӀлан гучувалар ду-кх иза. Гучувер ву АллахӀ Дела, сийлахь волчу АллахӀ Дала мохь тухур бу цаьрга оцу ялсаманен, ша берриге уьш дӀатарбеллачу хенахь, шай-шай ялсаманеш хьаэцчу хенахь, АллахӀ Дала мохь туьйхи эр ду цаьрга: «تريدون شيئا أزيدكم؟» Ша кхин хӀумма совдаккха лаьий шуна аьлла. Оцу ялсаманен чохь болчара эр ду тӀаккха: «ألم تبيض وجوهنا، ألم تدخلنا الجنة؟» Жоьжахатин кӀелхьара ма деха ахь тхо, тхан Дела. Тхан юьхьаш кӀайе ахь тахана, цхьаболчеран юьхьаш Ӏаьржъеллачу хенахь, цхьаболчеран юьхьаш кхоьлинчу хенахь, тахана юьхь кӀайде ахь тхо, тхо ялсаманен чу дахкийте ахь хьо, жоьжахатин кӀелхьара дехи ахь, хӀокхул а кхин хӀун даккхар дара ахь тхуна сов аьлла, уьш шайна делла ниӀматаш АллахӀна хьалха шукур деш дагардийр ду цара. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша гойтур ма ву царна: «فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل». ТӀаккха и дерриге шайна делла хила долуш долу ниӀматаш, ша дерриге ниӀматаш, и АллахӀ Дела гучуваьллачу хенахь дицлур ма ду царна боху-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀлан дойла вай, бусалба вежарий. Цундела: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة», дуьненан диканаш ло ахь тхуна, хьарам дерг доцуш, хьанал долчух, магийна хила долуш долчух, юучух, молчух, тӀеюхучух, и ша дерриге исламо вай гат ца дина шуна. Рицкъ ма даккха исламо ца боху шуна. Йохк-эсал лелае, хьайна сом даккха, хьайн аьтто бе, хьайн таро е, хьайн дӀатарвала хьажа. Хьайна лулахочун цхьа зе, бала тӀебеанчун цуьнан гӀо дан йиш йолуш, цуьнан накъосталла дан йиш йолуш, бусалбачу нахана гӀо дан йиш йолуш, закат дала йиш йолуш, сагӀанаш дала йиш йолуш, маьждиг дан йиш йолуш, хьуьжарш ян йиш йолуш, таро йолуш, аьтто болуш, ницкъ болуш хила боху хьоьга исламо. Хьарам долчух хьо ларвеллачхьанний. Эцин царний, АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долчун царний эхарт лаха боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела хӀокху аятан чулацам тӀех боккха бу шуна, бусалба вежарий. Вайн Элчано уггар дукха деш хила долуш доӀанашех ду шуна: «ربنا», ай тхан Дела, «آتنا في الدنيا حسنة», дуьнен чохь дикана, дуьнен диканаш ло ахь тхуна, «وفي الآخرة حسنة», эхарт диканаш ло ахь тхуна, «وقنا عذاب النار», жоьжахатин Ӏазабах Ӏалашде ахь тхо аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематденахь шен даккхий ниӀматаш хьаделлачарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.